Pulauno jotono ani khulumung yapharo miao je tiari mairango je ngmani o gotnano tuye betlaino khaduka tongmalia lukrong beskango kokthai thai narnan bangma phaika o je borok khoroksa ro je buba grano je lathi ruya konoi je tongnai o takung nang kaisa kok sanamo so nang betlaino samung kaham khaika takuk betlaino samung kaham khaika nang o buni ni bagi ani bagi ado buni do phani bagi nang betlaino samung kaham khairika nang tam manaya ro nang kuno phan maya chini bag busu khoting khanang saide manaro je jinis no je samuno nang khaimeya thangmaya himmaya engke chini bubagra o jaga thangai himui khai tongo khaklap thoni himui tongo nini ani bagui sabobo botamole saya khaika bani nani bagui samung khaima ba nang bai no ulta nini bagui kaham khaian thangbas nang bai no ulta amtai ke khaijang nakha babo nang kisapana lasia nang sak sak ta muhi wan suka hai wan sara wonono ta khusi ngaya koni nono ba ongko sia de khumala kan kha bo kan kha nang asban khusi ngkha tamang kha nang asbai nasus khumala kan namu song ka jengphan kani mamle phaina ba nang tamle buba garan lasu solai khaiga ba takung no nang kok thacha kasar namu songo nang sak sak amai ka rajnitin ta torjak di buba garano rajniti ni bai tulna ta khaidi ang request khayu norong no bono rajniti bai tulna ta khaidi bo kaisa buba gara se hano phangsi ke bono onojor bani tondi nang ang se bono mani tongmane somoyole nang khoroksala bahai kelaro sosole buni do phani borok ni bskangle tola khiklai rekha buba garano ang nono kok thesa kasar namu sung nang bobishoro nang tai wase jodi soma haeng khanke nono sung nai tonglak lukurong ngai tongla nono asakti prasad kabang masjid tak bubagrani mungko koi khakla buthe buthe bai thuyasa ka je samung khai tongnai ro hani bagai no nai tongla nang ni jini ti prasa nang ni jin thuyche takuk সময় তংসানি no busiruk di সময় তংসানি chen sung rusigi